Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve leh to nuˇ to shaˆ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve กรมปศุสัตว์ hpawˇ leh กรมอุทยานแห่งชาติ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ไข้หวัดนก a naˍ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, liˇ hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu heh chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ไข้หวัดนก a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ. Peuˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nuˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ ha pa hk'e teˇ yanˇ htaˇ le, nyuˇ hu kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nyuˇ cuˇ g'uiˬ le, nyiˉ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ naˉ le ไข้หวัดนก a naˍ hpehꞈ ve ceˇ le, shehˆ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le, teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ loꞈ la ve law ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ไข้หวัดนก a naˍ pawˍ tawˆ la-oˬ ve lehˬ, Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh chaw kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ceˇ mehˍ le, Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo. Peuˬ taˉ leh le, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh teˇ g'aˇ suh ve ceˇ le. ไข้หวัดนก a naˍ chi kaꞈ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ law le. Vietnam mvuhˇmiˬ law k'o teˇ g'aˇ hpehꞈ leh teˇ g'aˇ suh ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ le ไข้หวัดนก a naˍ tehˆ mawˬ aˉ ve lehˬ, 2549 hk'awꞈ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ไข้หวัดนก a naˍ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ tehˆ mawˬ aˉ ve hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o ไข้หวัดนก a naˍ chi teˇ hpaˍ maˇ loꞈ la heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, tawˍ laꞈ k'uˉ nawꞈ ve to nuˇ to shaˆ ehˉ teˇ hpaˍ pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, caˉ htaꞈ caˉ pehˇ daꞈ k'ai ve nga e jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˉ le sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ. Awˬ lawn k'o le a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ vuiˇ jaˇ ve a naˍ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ gaˬ la chehˇ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ไข้หวัดนก a naˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve k'awꞈ loꞈ e shaˍ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ ve htaꞈ tawˇ hkawˇ piˇ ve lehˬ, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve le iˉ shiˍ miˬ te taˍ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ huˉ yiˍ g'a leh daꞈ la uiˍ la mvuh la leh g'a caˇ g'a dawˬ k'ai tuˬ awˬ pon, iˉ shiˍ maˍ shiˍ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le daꞈ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ le กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ ve htaꞈ tawˇ hkawˇ chi hk'e piˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve hiˉ hk'aˇ ceˇ. Teˇ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ hawˇ leh, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˉ tawˆ e g'a maˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu taˍ ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la leh le awˬ leh meuˇ le hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ shuˍ k'ai tuˬ ve le chi teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve ceˇ. Le hk'e te leh iˉ shiˍ maˍ shiˍ maˇ meh heˍ htaˇ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ le hpu keu leh iˉ shiˍ chi hk'e ma oˇ hk'e ma heuˆ a k'oˆ leh le ka tiꞈ shaˉ caˆ te daꞈ ve ceˇ. Le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ le hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ve law k'o le teˇ yanˇ yanˇ law k'o, laiˉ nyi teh maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e te leh iˉ shiˍ maˍ shiˍ le laiˉ nyi teh g'a leh maw chaweh teh caˇ g'a tuˬ awˬ pon le chi teˇ hpaˍ kaꞈ guˇ-e te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ เกษตรกร teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve ceˇ. Le hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a ga vuiˬ caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve ceˇ. Le hk'e te leh iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ le shu mvuhˇmiˬ awˬ g'awˬ tawˆ e ve awˬ hk'aw lo le awˬ htaiˆ hk'aˬ hk'e te htaiˆ tuˬ ve hk'aˬ hk'e hpawˇ g'awˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gu piˇ k'ai chehˇ ve ceˇ. Le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ taˇ kaˍ hpawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le เกษตรกร teˇ hpaˍ iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ leh g'a hawˉ caˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ chi hk'e gu piˇ taˍ ve ceˇ. Le chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Awˬ lawn k'o le iˉ shiˍ maˍ shiˍ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ha lehˬ ve le. Aˉ ha lehˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ iˉ shiˍ maˍ shiˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ laˇ k'o, leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi hk'awꞈ paˉ awˬ maˇ mvuh suhˍ kaꞈ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kehˉ awˬ hpfuhˇ nyiˇ pun hk'e daꞈ taˆ la ve law ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ chi hk'awꞈ paˉ awˬ sa taˇ g'a kaˇ ve le maˇ mvuh kehˉ awˬ hk'a miˇ ceˇ. Le htaiˆ a ve law k'o teˇ kiˉ lo ve 25 baꞈ haꞈ vuiˬ ve ceˇ. Hk'e te leh le มะม่วงแก้วขมิ้น k'oˆ ve maˇ htiˆ a ve law k'o 1 kiˉ lo ve aꞈ 15 baꞈ ceˇ. Ngaˬ hui iˉ shiˍ miˬ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, po htawˇ po htawˇ chi hk'awꞈ hk'e le maˇ mvuh shiˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve a mawˬ jaw heꞈ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o 1 kiˉ lo 20 baꞈ-e te k'o shaˉ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ leh le haw a maˇ heˆ kaꞈ awˉ k'aꞈ nyuˇ vaꞈ suh caˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui lehˬ maˇ hpehꞈ-o mehˍ le, maˇ mvuh shiˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw shu mawˇ taˇ ca hk'aw shaˉ-e mehˍ le, shu muiˉ la le.